Enak bocil iki. Gimana rasanya? Mantap. Enak. Sak menit ya. Sak menit ya. Halo. Loro ae. Aku tak iko mari. Ndang diupload wis jos pokoknya. Jos gandos, kotos-kotos. Wis pokoknya jos gandos, kotos-kotos. Nah, ini pijet bocilnya. Gimana rasanya? Enak, mantap. Selamat Mbah Man ini channelnya ya. Tolong di subscribe. Nah ini selamat Mbah Man, mantap. Ya, nanti di subscribe ya. Ya. Mas Ronald ya. Ya. Nanti buka YouTube Mas Ronald. Ya. Ada ya. Ya. Nanti pinjam HP-ne Uti. Nah ini kalau mau pijet sering batuk, belikatnya ini dipijet, nah, masuk angin ini sampai geli nih. Bocil cakep ya. Nah, keturunan Arab ya bocil ini. Oke, segitu aja ya. Jangan lupa di like, subscribe, share, dan komen di channel Selamat Mbah Man. Ya ini mantap.